45-ӕм маршрутон такситы шофыртӕ сарӕзтой митинг. Сӕ ныхас цӕуыл у, уый нын бамбарын кодтой афтӕ. Бирӕ азты транспортон фирмӕ «Ротор» кодта бӕлццӕттӕ ласӕн куыст. Уыдис ын маршруты паспорт дӕр. 2016 азы сын сӕ фирмӕ балӕвӕрдтой конкурсмӕ. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ конкурс сӕхгӕдтой, фирмӕйы куыст та баурӕдтой. Уымӕ гӕсгӕ афтӕ рауад, ӕмӕ ныр шофыртӕ нымад сты ӕнӕзакъон кусджытыл. Машинӕты хицӕутты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм алкӕмӕ дӕр ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ис. Фӕлӕ фирмӕмӕ паспорт кӕй нӕй, уый тыххӕй сӕ ӕдзух ивар кӕнынц. Шофырты масты дзӕкъул байдзаг ӕмӕ ныр сӕ фыртыхстӕй рацыдысты дзуаппагур. Адӕмы кусын фӕнды, фӕлӕ сын уыцы фадат нӕ дӕттынц. Транспортный полицийӕн нӕ дӕтты фадат кусынӕн. Курынч нӕ маршрутный карточкӕтӕ кӕсдӕйттӕг нӕм нӕй. Нӕ нын сӕ радтой, нӕ нын сӕ дӕттынц. Минтранс ын сӕ нӕ дӕтты. Ну, Минтранс нӕ дӕтты о роторӕн, ну, ротор та нӕй ӕмӕ нын цы радта. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады специалисттӕ байхъуыстой адӕмы хъастмӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ рӕстӕджы конкурс арӕзт уыд, транспортон фирмӕ сӕйраг домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ лӕвӕрдта, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, фондз йеддӕмӕ не сты. Машинӕтӕ хъуамӕ уой сыгъдӕг ӕмӕ дзуапп дӕттой санитарон домӕнтӕн. Шофыртӕ хъуамӕ фӕткмӕ гӕсгӕ кӕной медицинон ӕмӕ техникон ӕркаст, маршруттӕм афоныл цӕуой ӕмӕ хъалонтӕ фидой. Министрады кусджытӕ архайынц фарста алыг кӕныныл ӕмӕ йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг банывыл кӕндзысты.